Main nih. Pakai gondok, itu tadi pakai kawat yang di besi. Lah ini abang sama rombongan dari mana mau kemana? Termasuk gua nggak pernah permisi. Aku datang mari itu permisi bang. Permisi bang. Lalu sebelum ini ayah rombongan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Nih ayah datang beserta rombongan dengan segala hormat, tolong sekiranya bang terima dengan senang hati. Maksudnya? Hormat abang semoga terima, tapi mau apa cuma amang rombongan memang dari kemari. Buset, emang nggak dibilangin? Ayo belum bilangin bang. Bang, ada siang ada malam, ada bulan tentu pula ada matahari. Nah, bang. Kalau bukan lantaran anak perawan yang ada di dalam, buat apa nih yang rombongan datang kemari? Apa kata lu? Anak perawan. Perawan mana? Perawan hari mau mana dia langsung ya? Perawan masih banyak, ada juga nenek masih perawan. Kali ada di pada kisut ya. Buset bang, udah si burung terbang ke awan bang, terbangnya tikus ditangkap. Maksudnya? Kemalan tentang perawan lah, emang kapon mana kali ditangkap. Buset, nih kalau kata Bang Angga ya, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap nanti dia mati. Di kampungan Bang Angga bukannya kagak ada yang cakep, namun lantaran kok Auzi udah nyangkut dia ya bang. Tuh. Siapa dulu? Mau kata apa lu? Kok Auzi kan ya? Tanya kok siapa? Kok Auzi? Kok Auzi? Bang jangan sembarangan bang, polisi ada banyak. Emang banyak ya? Lah banyak. Yang ada tukang jamu, yang ada tukang petai, petai mana? Ngancornya kemana-mana kali dia. Bang, kok Auzi anak saya bang? Oh, Bapak Abdillah, bener kagak? Bapak Auzi? Iya. Bapak Abdillah lah itu anak juragan gua. Bener berarti? Lah bener itu mah. Nanti maksud datang kemari mau ngawin anak juragan gua. Nah, iya. Pas tadi tusuk kalau dipanggang bang, lagi semangat seratnya. Maksudnya? Emang apa nih maksud bang nih? Penuh persyaratannya. Buset, bakal bikin KTP pakai syarat-syarat. Mana? Bang Metro Mini kena kasusin panas-panas tetap Bang Angga jalanin. Abang minta syarat apa tolong sebutin. Monas dibawain. Lah emang mau ke Monas? Buset, sanggup. Lah emang mau bawa aja? No, bawa parcel. Apalagi bang? Bawa mama satu lagi buat lu nenek-nenek pakai legging. Apa lu? Ayo. Ya sembarangan pakai legging. Gue sih ogah. Gue sih ogah. Melawan banyak di sini. Melawan banyak. Jadi aku pengen masuk bang. Mau lah. Buset. Udah jangan lama-lama dah, aku kesian tuh dia. Ada si opang itu bang. Buset. Bang anak keramat nyari kutu dan sepatu kalau emang mau palang masuk. Nih, Robin gue punya palang pin. Buset, Robin palang pin. Palang tetek kita lawan ya. Kalau kata orang sini jalan jondong jalannya lurus. Pojijung hitung 1 tambah 1. Abang. Kalau abang pengen lihat ayam main jurus nih, ayam goreng 1 persatu. Nih, jagoan gua tuh. Keluarin jurus yang gua ajarin kemarin. Nih, aku tunjukin. Buset, kata doang, kayak gitu doang. Agak selimpet kaki. Sakit apa? Gua juga punya, Bang. Coba lu keluarin, gimana? Ya, lu mau lihat? Tunjukin. Buset. Pegangin. Banyak, banyak, kesian. Tuh bang, lu lihat tuh. Udah. Jagoan gua. Gimana kalau kita adu aja nih ya, sama-sama ya? Kita adu aja. Iyalah. Baik, kasih pacikan gabus. Iya, maksudnya. Dia si jago-jago kagak pengen diadu. Buset. Ya udah, langsung kita adu dah. Siapa yang lawan dia? Lawan, kalahin ya. Lu lawan kawan. Ya, gua lawan lu. Buset. Lu ada pantun enggak? Jadi lu berani lawan gua nih, Bang? Berani lah gua. Bang. Baju hitam, celana lu hitam, mau tebak bacot nih, berantem. Lawan kayak gini dong, lu kalah. Ayo kita lawan lagi, Bang. Lawan lagi. Masih beda apa baru begitu. Itu kayak udah kalah, Bang. Oh, udah kalah. Bener-bener. Gimana ceritanya? Tadi kan gue bayar lo. Kita belum makan, Bang, dari pagi, Bang. Oh, Bang, udah gini wajar, wajar kan gue kalah, belum makan dari pagi. Ada lagi kagak? Nggak ada. Kalau kagak langsung masuk nih. Ya tak dulu, Bang. Ya udah keluarin lagi. Bosen lagi nih. Masih ada gua. Oh, masih ada. Oh, Lain oke. gerakan lu. Mana jago-jagonya? Oh. Jadi lu jago ya. Kebetulan di rumah gua ada biangan. Kata Biang gua apa? Bangkok. Lah katanya sih lu yang paling jago. Emang gue yang paling jago. Oh. Oh udah gua kasih biangan. Lalu juragan lu, tujuan juragan lu datang mari mau ngapain? Lah, gua nganterin juragan gue duduk di bangku pelaminan. Oh jadi duduk di bangku pelaminan. Ya, Bangkunya gua terbalikin. gue dudukin di ambal. Oh. Ambal gua gulung. Gue dudukin di ubin. Ubinya gua bongkar. Gue dudukin di kamar. Gua ngikut. Ngikut ngapain lo? Eh, gue juga mau kalau kamar lo. Masuk kamar mayat lo. Mati DBD. Kamar mayat. Lu gak tahu siapa gua? Gom, Lu belum kenal siapa gua? belum. Bang Rapi Tulen anak celincing kalau pakai baju nggak pernah dikancing. Nih hari Rapi lagi pusing lantaran bikin mah nggak bisa kencing. Kenapa? Tanya. Kenapa baru bisa kencing? Orang kemarin gue ngeliat ketika berdiri. Buset, malu banci. Ini mampus. Dan jangan begitu lah. Ntar gue kesana bawain banci yang lain. Masih ini kenapa? Kalau misalnya laki almarhum, Kalau perempuan, almarhumah, kalau aku banci. aluminium. Bangan. Kayak besi ya? Iya. Udah panggil bapak lu kaki suruh balik. Kaki gue udah almaun. Almarhum. Ya almarhum. Jagoan si PA. Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Tuh pengantin nangis baik, liat gua kayak bintang film. Kayak siapa? Bintang film apaan? Kata pada anak haram. Bang, kamu jadi rata penulis haram. Lah apa-apa. Lah bapakku juga mantan bintang film. Bintang Apaan? film apa? Film Ian. Ian Ian. Ian tuh Ian oh. Baru. Bapak gua sebut bae lu. Udah pokok. Udah pol buat gua. Buset, sembarangan be lu. Lu punya emak nggak? Punya. Mak lu buat gua. Lu sih. Bapak gua beri Lu mana? kayak emang-emang lo. Ngumpul main bocah berdua. Ayo. Udah dari gua tutup. Stop. Kenapa lagi? Lu masih ada terakhir pesan terakhir gak? Pesan apaan? Kalau misalnya orang pengen mati, kudu harus ada pesan. Oh ya dah. Bang yang paling enak makan kue bolu sambil berlayar. Cakep. Bang lu sampai sama malu, utang malu suruh bayar. Orang tua sih bang. Katanya pesan terakhir. Bang bener makan kue bolu sambil berlayar, makannya di atas batu. Oh. Ntar utang mak gua bayar habis ini kelar main palang pintu. Emang bayarannya berapa gitu? Bayaran 25. Udah dari gua tutup. Ya bang baju hitam, celana hitam gak usah banyak ngomong, mantep mantep. Gue bener. Jawaran dong. Oh, gimana? Sayang-sayang. Itu gua. Apa berisik lu? Bangun. Sakit bego. Lu cepet banget lo, sayang gua pengen ambil. Malam ya kayak gini. Ada. Buset, main golok aja dia. Ngeri gua ini. Tapi memang Iya. takut. Lalu berani. Buset. Ah. Itu kesian. Kan nggak ada lagi yang jadi silver di inian lampu merah. Gimana Mas Adai ya? Kalau lomba gua nggak mungkin. Bang, Ambil nampak ada segala. Apa tuh? Lah wajah jangan kepada kalah. Terus? Dari pagi belum sarapan. Siapa apa? Bang, ada mangga kalau dipetikin bang. Yang hari gua bang barang mangga. Emang kalau masuk ini baru parepin. Oh jadi nggak boleh masuk nih. Ayo masuk bang. Sebelum ayah masuk sama rombongan ada pantun nih buat cewek nih. Neng Auzi ya namanya? Neng Auzi ini mah diikutin nggak apa-apa, nggak diikutin nggak apa-apa. Neng Auzi ke taman kanak-kanak memberi keripik kentang. Paling enak makan lepet ke taman kanak-kanak beri keripik kentang. Kalau Neng Auzi pengen cepet-cepet punya anak, sering-sering tidur celentang. Yang buat besan juga ada nih yang buat pada kondangan. Beli kemoceng ke Cengkareng, beli kemocengnya di warung Abah. Buat tamu-tamu yang kondangan di goceng kalau nyendok nasi jangan pada nambah ya. Ayo masuk yuk. Nah dulu bang, nah dulu bang, nah dulu bang. Lagi apa nih? Ada lagi aja. Dulu bang, nah dulu. Gua masih penasaran nih bang. Apaan? Gua masih penasaran nih. Wajar bang kalau emang jagoan kepada kalah, karena masih bocah. Gua pengen satu lagi nih bang, gua pengen adu. Apa? Nih. Oh iya bener, saya lagi nih, tapan, saya lagi satu lagi. Nah sama dia. Waduh. Tuh kalau sama gua nggak mungkin, gua double bayarannya ntar. Wah ini orangnya. Terakhir penutupan. Ini ada orang. Saya bilang bang. Ya lawan. Bang, apa bang? Orang. Buset, dengar gua pantun kali. Bang, lu dengerin ya. Ini hari pedok gua pukul emang nih helm barang. Kalau lihat gua pukul jatuh comel gua tendang gua Mampus lu. Biasa lu ngomong panjangan. Lu panjangan sama gua. Siapa tahu lu? Lu sebelah sana kan lu yang kalah ntar. Langsung aja bang, gua pengen lihat terus lu. Aja gitu. Gua pukul coba. Wah. Gua dikakiin. Kurang aja lo. Jangankan tangan, kaki gua masuk ke. Gua pengen tahu lagi pukulan masih mana. Aja gitu. Oh dua kali, ayo dua kali. Tahu sakit bang. Mau berapa kali lagi? 4. Nah situ. Kasian ini, udah ngompet ya. Nah, udah, lu pakai banyak lagu sih lu, udah main lu. Gua gocap. Bangun. Ya, udah boleh masuk ya? Masuk bang. Udah, ayo. Oh lah. 2, 3.